Lexía 1 að panta mat. Að panta mat á skyndibitastað getur verið nokkuð áhugaverð upplifun, sérstaklega með símasamtölu. Alveg. Stundum skiptir skýrleiki samskipta öllu máli í að fá nákvæmlega það sem þú vilt. Já, og ég finn alltaf svolítið kvíða þegar ég í símanum og reyni að passa að ég Ég missi skil. ekki á Það neinum mikilvægt að smáatriðum. tala skýrt og hlusta vandlega til að forðast misskilning. Örugglega auk þess finnst mér gaman að hafa pöntunina mína tilbúna í huganum svo ég geti komið Þetta henni klár fljótt á nálgun. framfæri. Það hjálpar til við að lágmarka rugl og flýtir fyrir ferlinu. Ég þakka líka þegar starfsfólkið vinalegt og þolinmóð meðan á símtalinu stendur. Það gerir upplifuna skemmtilegri. Jákvætt viðhorf getur raunverulega aukið þjónustu við viðskiptavini, jafnvel í gegnum síma. Við skulum æfa okkur að setja pöntun núna. Það gæti verið skemmtilegt og gagnlegt. Lexía 2 fjölskylduþrif. Rétt eftir að þú þrífur þar fær hún föður minn, bróður minn, systur og mig til að hjálpa henni við þrífið. Þetta hljómar eins og liðsókn. Það er frábært að hafa fjölskylduþátt í húsverkum. Já, það lætur verkið líða léttara og skemmtilegra þegar allir velta inn saman. Alveg. Auk þess er það dásamleg leið til að tengja og deila sögum meðan þú vinnur. Ég sammála, stundum breytum við þrífum í leik til að gera það skemmtilegra. Þetta er frábær hugmynd. Það getur breytt hversdagslegum verkefnum í eitthvað eftirminnilegt. Nákvæmlega, og það kennir okkur mikilvægi teymisvinnu og ábyrgðar. Við skulum skipuleggja fjölskylduþrifadag fljótlega. Það gæti verið skemmtileg samkoma. Ég myndi elska það. Hér til að gera húsverkin aðeins meira spennandi. Lexía 3 kattarkúlur. Kötturinn minn kom inn í herbergið og settist í kjöltu á mér. Hún var alveg sátt og purring mjúklega. Þetta hljómar svo sætt. Kettir hafa leið til að láta okkur líða elskuð og róleg. Alveg, það er ótrúlegt hvernig nærvera hennar getur bjartara daginn minn samstundis. Já, dýr hafa svo traustvekjandi áhrif. Þau vita hvenær við þurfum mest á þeim að halda. Ég hef gaman af þessum rólegu augnablikum þegar hún kúrir mig. Það finnst það sérstak. Örugglega. Það eru litlu hlutirnir sem vekja svo mikla gleði í líf okkar. Ég held að gæludýr hafi einstaka hæfileika til að skynja tilfinningar okkar og bregðast við með ástæðu. Það er svo satt. Við skulum skipuleggja dag til að slaka á með gæludýrum okkar og njóta félagsskap þeirra. Ég alveg fyrir það. Ég til að búa til notalegri stundir með loðnum vinum okkar. Lærdómur 4 að rifja upp. Þau myndust móður minnar og skemmtu sér vel við hana og rifjuðu upp gamla tíma. Það hljómar yndislega. Það er alltaf hjartahlýtt að deila minningum með ástvinum. Já, þessi samtöl geta fært aftur svona hrifnar stundir og hlátur. Alveg. Mikilvægt er að þykja vænt þessi tengsl og sögur úr fortíðinni. Ég held að hjálpi til við að styrkja fjölskyldutengsl þegar við veldum fyrir okkur sameiginlegri Ég er alveg sammála. Við skulum leggja áherslu á að hafa fleiri fjölskyldusamkomur svona. Frábær hugmynd að deila sögum og hlátri, dásamleg til að halda fjölskyldusögunni okkar lifandi. Já, og það skapar tilfinningu tilheyrslu og samfellu fyrir alla. Hér eru mörg fleiri eftirminnileg samtöl og þykja vænt stundir. Lexía 5 skapandi hugmyndir. Það frábær hugmynd,
Ég gæti látið fylgja með myndir með handskrifuðum skýringum til að fá persónulega snertingu. Alveg. Það bætir við aukalag af hugkvæmni sem fólk kann virkilega að meta. Já, sameina myndefni með persónulegum skilaboðum getur gert það eftirminnilegra. Ég elska það. Það sýnir hversu mikla vinnu þú ert að leggja í verkefnið þitt. Nákvæmlega auk þess það skemmtileg til að tjá sköpunargáfu og deila sögum. Ég held að það muni hljóma vel við aðra og skapa dýpri tengs. Við skulum hugleiða fleiri leiðir til að gera þetta verkefni einstakt og grípandi. Ég spenntur að sjá hvernig við getum bætt það enn frekar. Saman getum við búið til eitthvað sannarlega sérstakt sem endurspeglar hugmyndir okkar. Lexía 6, matvöruverslun. Hei, hefur þú búið til matvörulista? Ég á leið í búðina innan skamms. Já, ég hef. Ég skrifaði niður allt sem við þurfum fyrir vikuna, svo við gleymum ekki neinu. Það frábært. Það hjálpar alltaf að vera skipulagður þegar verslað. Alveg. Það sparar tíma og tryggir að við fáum öll nauðsynleg atriði. Mér finnst alltaf auðveldara að halda mig við listan og forðast hvatakaup þannig. Nákvæmlega. Auk þess hjálpar það okkur að halda okkur innan fjárhagsáætlunar, sem mikilvægt. Við skulum ganga úr skugga að athuga með hvaða sölu að afslætti meðan við erum það. Góð hugmynd. Það alltaf gaman að spara smá pening í matvöru. Ég hlakka til verslunarferðar okkar. Það alltaf skemmtilegra saman. Lexía 7, brottfararhlið. Við skulum athuga brottfararhliðið fyrir nýja flugi okkar. Allt í lagi. Það mikilvægt að vera til staðar á réttum tíma, sérstaklega með allar breytingar. Já, ég myndi hata að missa að fluginu okkar vegna þess að við ætluðum ekki fram í tíma. Að fylgjast með áætluninni hjálpar til við að forðast streitu á síðustu stundu. Ég sammála við skulum ganga úr skugga að við höfum borðpassan okkar tilbúin líka. Örugglega. Ég mun athuga allt áður en við höldum að hliðinu. Það alltaf betra að vera tilbúin, bara ef það einhverja tafi. Já, og að vera upplýst stöðuna á flugi getur hjálpað okkur að líða meira afslappa. Við skulum drífa okkur og finna hlýðið okkar. Ég spenntur fyrir ferðinni okkar. Lexía 8, ljúffengar ráðleggingar. Maturinn hér ljúffengur og hagkvæmur, einhverjar aðrar ráðleggingar í Hanoi. Já, þú verður að ganga úr skugga að heimsækja gamla hverfið. Það fullt af ótrúlegum götumat. Það hljómar frábærlega. Ég elska að prófa staðbundna sem endurspegla menninguna. Alveg. Fjölbreytni bragða og áferða sannarlega ótrúleg. Ég get ekki beðið eftir að láta undan einhverjum og bann mig á meðan við erum þarna. Já, og ekki gleyma að prófa eggjakaffið. Það einstakt staðbundið sérstæða. Eggjakaffi, það hljómar forvitnilegt. Ég hef aldrei heyrt það áður. Það ljúffengt og rjómalöguð. Verður að prófa þegar þú heimsækir. Ég hlakka til að upplifa alla þessa matreiðslu ánægju. Lexía 9, garðyrkjuráðgjöf. Jú, byrjaðu lítið og veldu plöntur sem henta þínu loftslagi. Þetta frábært ráð. Mikilvægt að huga að umhverfinu við gróðursetningu. Já, val á innfæddum plöntum getur oft leitt til betri vaxtar og minna viðhalds. Ég alveg sammála. Það líka frábær leið til að styðja við staðbundin vistkerfi. Nákvæmlega auk þess, að byrja með nokkrum plöntum gerir þér kleift að læra og stækka með tímanum.
Ég elska hugmyndina að smám saman byggja fallegan garð. Við skulum líka hugsa hvers konar blóm eða grænmeti við viljum taka með. Já, að hafa blöndu af litum og áferð mun gera það sjónrænt aðlaðandi. Ég spenntur að byrja í þessari garðyrkjuferð með þér. Lexía 10. Skipulagning ferða. Ég held að við ættum að skipuleggja ferðina okkar. Það mikilvægt að hafa allt skipulagt fyrirfram. Ég myndi segja að vika ætti að vera nóg til að sjá allt sem við viljum án þess að líða hratt. Það hljómar fullkomlega. Það gefur okkur nægan tíma til að skoða og njóta á fangastað okkar að fullu. Nákvæmlega. Auk þess getum við falið í sér smá niður í miðbæ til að slaka á og endurhlaða á milli athafna. Já, það lykilatriði að hafa það jafnvægi. Annars gætum við enda klárast. Ég sammála. Við skulum gera lista yfir alla staði sem við viljum heimsækja og upplifanir sem við viljum hafa. Frábær hugmynd. Þannig getum við forgangsraðað því sem mikilvægast fyrir okkur. Ég spenntur að byrja að skipuleggja. Að skoða nýja staði saman verður svo gleðiefni. Ég líka hér til að búa til gleymanlegar minningar komandi ævintýri okkar. Lexía 11. Veiðilífsstíll. Veiðar hafa verið mikilvægur hluti af fæðuheimildum þeirra í kynslóðir. Já, þeir bjuggu í byggðum þorpum og urðu sérfræðingar í að útskera tré úr trjánum á staðnum. Það heillandi hvernig færni þeirra í veiðum og trésmíði mótaði samfélög þeirra. Alveg. Þessi færni gerði þeim kleift að dafna og skapa sjálfbæran lífstíl. Ég elska hvernig þeir nýttu sitt og nýttu sem mest úr þeim auðlindum sem þeim standa til boða. Nákvæmlega. Tengsl þeirra við náttúruna voru nauðsynleg fyrir lifun þeirra og menningu. Við skulum læra meira hvernig þessi vinnubrögð hafa haft áhrif á nútíma lífstíl. Ég myndi gjarnan vilja. Að skilja sögu þeirra getur boðið okkur dýrmætan lærdóm í dag. Já, það mikilvægt að meta þær hefðir sem hafa mótað heiminn okkar. Lexía 12. Fullkomin gisting. Ég líka við skulum ganga úr skugga að við finnum hinn fullkomna stað til að gista fyrir ferðina okkar. Alveg. Þægileg gisting getur aukið alla upplifunina verulega. Já, ég vil frekar einhver staðar með góðum dóma og þægilegum aðgangi að áhugaverðum stöðum á staðnum. Þetta klárt val. Auk þess nauðsynlegt að hafa notalegt herbergi til að slaka á eftir dag að skoða. Nákvæmlega ég held að við ættum að byrja að skora möguleika fljótlega til að tryggja best út af henn. Ég sammála. Það alltaf góð hugmynd að bóka gistingu fyrirfram, sérstaklega á háannatímum. Við skulum líka íhuga þægindi eins og morgunmat og vívi til að gera dvöl okkar skemmtilegi. Frábær punktur. Að hafa þessi aukabúnaður getur virkilega bætt við þægindi okkar og þægindi. Ég spenntur að finna hinn fullkomna stað sem passar fullkomlega við þarfir okkar. Lexía 13. Öryggi á baðherbergi. Ég var að hugsa mikilvægi þess að hafa kríkstangir á baðherberginu. Svo einföld en árangursrík öryggisráðstöfun. Þeir geta virkilega hjálpað til við að koma í veg fyrir slys, sérstaklega fyrir þá sem gætu verið óstöðugir á fótunum. Nákvæmlega ég held að eitthvað sem allir ættu að hafa í huga, óháð aldri. Ég alveg sammála. Það alltaf betra að vera öruggur, sérstaklega á svona hálku svæði eins og baðherberginu. Hefur þú einhvern tíma hugsað að fá grípstangir settar upp á þínu eigin heimili? Já, ég hef.
Ég held að það sé lítil fjárfesting fyrir hugarró og öryggi. Örugglega auk þess koma þeir í ýmsum hönnunum núna, svo þeir geta blanda saman við innréttinguna. Það er frábær punktur. Þeir þurfa ekki að líta út fyrir að vera iðnaðar. Þeir geta verið stílhrein líka. Nákvæmlega þetta snýst allt að gera rými okkar bæði hagnýtt og fallegt. Lexía 14, stofuhorn. Ég hef verið að hugsa þetta rólega horn í stofunni. Það gæti verið fullkomið fyrir notalegt lestrarhorn. Þetta er frábær hugmynd. Það er frábær leið til að nýta þetta pláss og hver elskar ekki góða bók. Nákvæmlega þægilegur stól og góð lýsing myndi skapa svo afslappandi andrúmsloft. Ég get nú þegar mynda mér það. Kannski jafnvel lítil bókahilla til að halda uppáhaldslesningum í nágrenninu. Já, það myndi gera það en skemmtilegra og hagnýtara. Og að bæta við nokkrum plöntum gæti virkilega lífgað upp rýmið líka. Ég elska þessa hugmynd, plöntur geta gert hvaða svæði sem líflegra og ferskara. Auk þess veitir það fallega snertingu náttúrunnar innandyra. Það er svo róandi. Örugglega við skulum byrja að leita að fullkomnum stól og skreytingum til að koma þessari sýn til lífsins. Lexía 15, áskoranir á 18. Öld. Með því að velta fyrir sér sögunni var 18. Öldin sérstaklega erfiður tími fyrir marga. Alveg. Flestir einstaklingar voru að vinna sem bændur á landi í eigu fárra auðugra leigjenda. Það hlýtur að hafa verið ótrúlega erfitt að græða framfærslu við slíkar aðstæður. Já, og misskiptingin milli auðmanna og fátækra var sterk og leiddi til margra félagslegra mála. Það er áhugavert hvernig þessar áskoranir mótuðu samfélagið og höfðu áhrif á komandi kynslóðir. Nákvæmlega. Þau barátta gegndu veigamiklu hlutverki í þróun nýrra hugmynda réttindi og frelsi. Og það er lykilatriði að muna að sagan upplýsir samtíð okkar og hjálpar okkur að skilja núverandi misrétti. Já, að viðurkenna fortíðina er nauðsynlegt til að skapa betri framtíð fyrir alla. Ég er sammála það er mikilvægt að læra af þessum áskorunum og leitast við að jafnræðislegra samfélagi. Lexía 16, heillandi smáatriði. Þeir eru svo heillandi, er það ekki? Þeir eru virkilega. Það eru litlu hlutirnir sem fanga oft athygli okkar mest. Nákvæmlega lítil smáatriði geta sagt okkur svo mikið starf eða mannesku. Já, og þeir geta látið venjulega upplifun líða ótrúlega. Ég held að það meta þessi blæbrigði auki skilning okkar á heiminum í kringum okkur. Alveg. Við skulum benda á að taka eftir og fagna þessum litlu augnablikum saman. Þetta hljómar eins og yndisleg hugmynd. Lífið snýst allt smáatriðin, þegar öllu er á botninn komið. Já, hér er til að faðma fegurðina í daglegu upplifun. Ég er spenntur að skora heiminn með þessu sjónarhorni. Lærdómur 17, hátíð og hátíð. Í veislunni byrðu þeir indverskum vinum sínum, sem gerði tilefnið enn sérstaka. Já, Chef Messoend kom með 90 Indverja og kom með lifandi menningarskipti. Það er heillandi, þetta hlýtur að hafa verið ótrúleg samkoma uppfull af sögum og hefðum. Alveg. Að deila mat og fagna saman styrkir tengsl milli samfélaga. Ég get ímyndað mér hvernig veislan sýndi margs konar ljúffengarétti, hver með sína þýðingu.
Já, og það alltaf yndislegt að læra mismunandi menningarheima í gegnum matargerð þeirra. Við skulum kanna meira hefðir þeirra og hvernig þeir fagna sérstökum tilefni. Ég myndi elska það. Skilningur á þessum menningarháttum getur dýkkað þakklæti okkar fyrir fjölbreytileika. Hér til að fagna samfélaginu og gleðinni að deila reynslu. Lexía 18, undirbúningur ferðar. Áður heimsókar ættum við að ganga úr skugga að við höfum allt sem við þurfum. Frábær hugmynd. Það alltaf gott að undirbúa sig fyrirfram til að forðast álagi á síðustu stundu. Já, ég mun búa til gátlista svo við gleymum ekki neinu mikilvægu fyrir ferðina. Það klárt. Það hjálpar virkilega að vera skipulagður, sérstaklega þegar ferðast Alveg ég mun einnig pakka smá snakk fyrir ferðina til að halda okkur orkugjafi. Já, að hafa snakk við höndina getur gert langar ferðir miklu skemmtilegri. Við skulum einnig staðfesta bókanir okkar til að tryggja að allt sé til staðar. Örugglega. Það alltaf betra að athuga þessar upplýsingar áður en við förum. Ég spenntur fyrir komandi ævintýri okkar og öllu því skemmtilega sem við munum hafa. Lexía 19, tungumál og samskipti. Tungumál talar af milljónum manna allan heim, það tengir okkur öll. Hins vegar eru fáir meðvitaðir næmi sem fylgja því að læra nýtt tungumál. Nákvæmlega, að skilja menningarlegt samhengi jafn mikilvægt og orðaforða og málfræði. Já, og það auðgar samskipti okkar við aðra á þýðingarmikinn hátt. Ég held að þar að farma þessi blæbrigði geti leitt til dýpri tengsla við fólk. Alveg. Við skulum skoða leiðir til að auka tungumálakunnáttu okkar saman. Frábær hugmynd, við getum æft samtöl og lært af reynslu hvers annars. Já, hér til að verða vandvirkari og öruggari í samskiptum okkar. Ég spenntur fyrir þessari ferð tungumála og tengsla. Lexía 20, Scenic Parks. Endilega fallegur garður í nágrenninu vel við haldnum slóðum sem við ættum að skoða. Það hljómar yndislega. Ég elska að ganga í náttúrunni, sérstaklega á stað sem svo fallega geymdur. Já, ferska loftið og lifandi grænmeti geta virkilega hrest hugar og anda. Ég alveg sammála. Auk þess það frábært tækifæri til að aftengja uppteknu lífi okkar stund. Nákvæmlega friðsæl gönguferð getur gert kraftaverk fyrir velferð okkar. Við skulum gera áætlun að heimsækja þennan garð næstu helgi. Ég hlakka til þess. Það hljómar fullkomlega, við getum pakkað í lautarferð og notið dagsins umkring náttúrunni. Ég elska þessa hugmynd. Það verður dásamleg leið til að eyða tíma saman en þakka fegurðina í kringum okkur. Já, við skulum athuga fyrirfram til að tryggja við eigum yndislegan dag fyrir skemmtiferðina og. Lexía 21, þýðingarmikil tengsl. Mjög viðeigandi efni voru rædd á fundinum. Skiptist þið á einhverjum tengiliði upplýsingum á eftir? Já, ég sá að tengjast nokkrum einstaklingum sem deildu svipuðum áhugamálum og markmiðum. Það frábært, netkerfi geta opnað svo mörg tækifæri til samstarfs í framtíðinni. Alveg. Að byggja upp sambönd lykillinn að því að auka faglega sjóndeildarhring okkar. Ég sammála mikilvægt að fylgjast með þeim til að viðhalda þessum tengingum. Já, ég ætla að senda fljótlegan tölvupóst til að þakka þeim fyrir samtalið og halda umræðunni áfram. Þetta hljómar eins og klár hreyfing það sýnir fagmennsku þína og áhuga að vinna saman.
Nákvæmlega. Ég spenntur að sjá hvert þessar nýju tengingar gætu leitt okkur. Við skulum halda áfram að styðja hvert annað í netkerfi. Það dýrmæt kunnátta fyrir starfsferil okkar. Lexía 22 að sigrast á ótta. Að gleyma línum mínum eða hneykslast yfir orðum mínum örugglega algengur ótti, en ég reyni að stjórna því. Já, opinber tala getur verið ókveikjandi fyrir marga, en það eru leiðir til að takast á við þann kvíða. Nákvæmlega, ég hef komist að því að æfa fyrir framan spegil hjálpar til við að byggja upp sjálfstraust Þetta mitt. frábær tækni. Að sjá fram kynninguna getur gert það að verkum að hún líður kunnuglegri. Já, og ég reyni líka að einbeita mér að skilaboðunum frekar en að hafa áhyggjur af fullkomnun. Þetta frábært hugarfar. Það breytir áherslunni aftur á það sem mikilvægt, að tengjast áhorfendum. Alveg við skulum æfa nokkrar aðferðir saman til að hjálpa hvert öðru að líða meira undirbúin. Ég myndi elska það. Að styðja hvert annað getur skipt miklu máli við að sigrast á þessum ótta. Hér til að sigra viðfangsefni okkar í opinberri ræðu saman. Lexía 23 ábyrgur ríkisborgararéttur. Varðveisla frelsis okkar og sameiningar veltur ábyrgum ríkisborgararétti. Alveg. Að taka þátt í samfélögum okkar og að vera upplýstur lykilatriði fyrir heilbrigt lýðræði. Já, þegar borgarar taka ábyrgð sína, alvarlega styrkir það samfélagið okkar í heild. Ég alveg sammála. Mikilvægt að taka þátt í viðburðum og umræðum á staðnum. Nákvæmlega, kvæðagreiðsla annar mikilvægur þáttur þess að vera ábyrgur borgari. Já, öll atkvæði skipta máli og geta haft veruleg áhrif á framtíð okkar. Við skulum gera áætlun að taka þátt í verkefnum samfélagsins saman. Ég myndi elska það. Það svo margt sem við getum gert til að leggja jákvætt þátt í samfélaginu okkar. Hér til að taka virkan þátt í samfélaginu okkar og gera gæfumuninn. Lexía 24 afslakandi ferðalög. Strendur og tækifæri til að slaka á lútsistvalastöðum Fljómaárlandi. Örugglega. Hugmyndin að sofa við hafið með hressandi drykk svo tælandi. Ég sammála að það fullkomin leið til að slappa af og flýja frá daglegu streitu. Já, og við ættum að íhuga að heimsækja áfangastað sem býður upp á bæði slökun og ævintýri. Það frábær punktur að kanna staðbundna menningu getur aukið ferðaupplifunina okkar verulega. Nákvæmlega. Við skulum ganga úr skugga að taka nokkrar athafnir eins og snorkl eða gönguferðir í áætlanir okkar. Ég get ekki beðið eftir að finna fallegar strendur og lúxusgistingu fyrir ferðina okkar. Ég hvorki. Að skipuleggja þessa ferð verður svo skemmtileg upplifun. Hér í frábært frí fullt af slökun og könnun. Lexía 25 uppgötvun háskóla. Í enda háskólans, falin meðal nokkurra bygginga tjörn. Það hljómar yndislega. Tjörn getur verið svo friðsæll staður til að slaka á og endurspegla. Alveg þetta frábær staður fyrir nemendur til að slappa af milli bekkja. Ég ímynda mér að það sé umkring trjám og skapa rólegt andrúmsloft. Já, náttúrufegurðin bætir við háskólasvæðisins og eykur nám. Ég vil gjarnan gefa mér tíma til að sitja við tjörnina og njóta kyrrðarinnar. Þetta hljómar eins og yndisleg hugmynd. Það mikilvægt að taka hljó undir hlaða. Við skulum ætla að heimsækja tjörnina saman fljótlega. Ég vil gjarnan sjá hana milliliðalaust.
Ég hlakka til þess, ég er að finna falda gimsteina í kringum háskólasvæði.